מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף פ ג עמוד א'. לאמיר הייבן דף פ ב עמוד ב', די לעצטע שורה, די לעצטע צוויי ווערטער. אמר רב זאגט דער רב, ליתא למתניתין מקמי ברייתא. זיי האבן געהאט געלערנט אין די משנה, רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, אנדרוגינוס כהן, שנשא בת ישראל, מאכילה בתרומה. און אויף דעם זאגט ער יעצט זאלסטו וויסן, דאס וואס דו האסט דא געלערנט אז די אנדרוגינוס איז א געהעריגע זכר, און פאר דעם קען ער געבן פאר זיין ווייב צו עסן תרומה דאורייתא, זאלסטו וויסן ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט פארקערט, און פאר דעם נעם די משנה, מעק אויס די משנה, פארגעס פון די משנה, די הלכה איז נישט ווי די משנה. און לאמיר דיר דא גיין ברענגען די ברייתא, דתניא, די ברייתא זאגט אונז אזוי. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אונז, אנדרוגינוס, בריאה בפני עצמה היא, ער איז א בריאה פאר זיך אליינס, ולא הכריעו בו חכמים אם זכר אם נקבה. דער אנדרוגינוס היות ער האט סימנים פון א זכר, האט סימנים פון א נקבה, קען איך נישט קלאר אפמאכן וואס איז ער, איז ער א זכר, איז ער א נקבה, נישט צו זאגן ס'איז דא עפעס א דריטע סארט מענטש, ס'איז נאר דא די צוויי, ס'איז דא א זכר אדער נקבה, די תורה איז נישט געווארן אויסגעשטעלט פאר אנדערע סארטן זאכן, נאר איך ווייס נישט פונקטליך ווי אים אוועקצולייגן, און פארדעם אז ס'קומט צו תרומה דאורייתא, דו וועסט יעצט גיין ער זאל גיין מאכיל זיין פאר זיין ווייב, I'm sorry דו דארפסט מחמיר זיין, און פארדעם זאגט מיר די ברייתא, נישטא אזא זאך איך קען זאגן דאס איז אוודאי זכר. און אויף דעם זאגט הרב זאלסטו וויסן, היות כ'האב דא א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר בשם רבי יוסי, די זעלבע מענטש וואס רעדט אין אונזערע משנה. אין די משנה האט דא גערעדט רבי יוסי מיט רבי שמעון, דא אין די ברייתא רעדט יעצט רבי יוסי, און רבי יוסי זאגט זאלסטו וויסן, ניין. ער איז א ספק, איך קען אים נישט קלאר אוועקלייגן. און פאר דעם זאגט דער רב זאלסטו וויסן ליתא למתניתין מקמי ברייתא. אויף דעם קלערט די גמרא אדרבה, ליתא לברייתא מקמי מתניתין. מיר ווייסן נארמאל די משנה איז מער פארלעסליך. די משנה האט רבי צוזאמגעלייגט, רבי האט פארשטאנען דאס זענען אלע זאכן וואס זענען ריכטיג, מען פסק'נט אזוי, האט עס אריינגעלייגט א חלק פון משניות. אז איך האב דא א ברייתא, אפילו עס איז אפשר שפעטער אוועקגעלייגט געווארן, אבער די מציאות איז א ברייתא נארמאל איז שוואכער ווי די משנה, און פאר דעם פארשטיי איך נישט, זאג פארקערט, זאג ליתא לברייתא מקמי מתניתין, היות איך האב א משנה, נעם די ברייתא און לייג אוועק די ברייתא. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, מדשבקיה רבי יוסי לבר זוגיה שמע מינה הדר ביה. דו זעסט דאך די לשון הברייתא איז אביסל אנדערש ווי די משנה. אין די משנה רעדט דארטן רבי יוסי ור' שמעון. אין די ברייתא רעדט אויף איינמאל נאר רבי יוסי אליינס. האט די גמרא פארשטאנען אז די מעשה גייט אזוי. רבי יוסי מיט רבי שמעון האבן ביידע געזאגט אין די משנה, אנדרוגינוס, אוודאי זכר! הונדערט פראצענט. למעשה רבי יוסי האט חוזר געווען, האט ער נאכאמאל איבערגעזאגט זאלסטו וויסן, איך ווייס נישט וואס שמואל האלט. sorry, איך ווייס נישט וואס רבי שמעון האלט. I don't know, קען זיין ער האט חוזר געווען קען, כ'ווייס נישט. זאלסטו וויסן, איך בין חוזר. איך האלט ניין זאלסטו וויסן, ער איז א ספק. ווי די ברייתא זאגט אונז לא הכריעו בו חכמים אם זכר אם נקבה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך ווייס טאקע האט גערעדט אין די משנה, אבער צי צוריק, הא ראיה זאג קוק דאס איז מיין פערזענליכע שיטה. וואלט דאס אויך געווען קלאר די שיטה פון ר' שמעון, וואלט געדארפט שטיין אין די ברייתא אויך, רבי יוסי מיט ר' שמעון הייבן אן נאכמאל זאגן זאלסטו וויסן ניין די הלכה איז כך וכך. די פאקט וואס עס שטייט נאר זיין נאמען אליינס, פשט איז ער זאגט איך בין חוזר, זאלסטו וויסן איך האלט ניין, דאס איז א ספק. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן, ליתא למתניתין מקמי ברייתא. תוס' שטעלט זיך שוין אויף דעם, תוס' פרעגט ווער זאגט, אפשר פונקט פארקערט, כ'האב געהאט א ברייתא וואס רבי יוסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, ער איז א ספק, כ'ווייס נישט פונקטליך ווי ער שטייט. למעשה האט ער חוזר געווען, און ער זאגט ניין איך בין זיך מצטרף צו רבי שמעון זאלסטו וויסן יא אוודאי דאס איז א זכר. so תוס' קומט נישט מיט קיין תשובה, אבער למעשה די גמרא האט אנגענומען אז ליתא למתניתין מקמי ברייתא. ושמואל אמר, שמואל קריגט זיך טאקע און ער זאגט ניין פארקערט, ליתא לברייתא מקמי מתניתין, אוודאי די פסק פון די משנה דאס איז ריכטיג, אוודאי די אנדרוגינוס איז א געהעריגע זכר, די ברייתא? ניין לייג אוועק די ברייתא, ליתא לברייתא מקמי מתניתין. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא יעצט פונקט פארקערט, אדרבה אפשר זאג פארקערט, ליתא למתניתין מקמי ברייתא, זאג לייג אוועק די משנה ווייל למעשה איך האב דאך א ברייתא, און וואס זאל זיין די סברה אז איך הער צו צו א ברייתא מער ווי א משנה, דהא שמעינן ליה לשמואל, דחייש ליחידאה. רשי ברענגט שוין צוויי מקורות דערפאר, אז שמואל איז דער וואס האלט, ווען איך האב א שיטת יחידאה פון א תנא וואס ער איז מחמיר, דארף איך גיין מיט זיין מהלך. לאמיר פארגלייכן די ברייתא מיט די משנה, ווער איז מער מחמיר? אוודאי די שיטת יחידאה, אוודאי די רבי יוסי וואס רעדט אליינס אין די ברייתא, ער זאגט מיר איין מינוט די אנדרוגינוס איך האב א ספק מיט אים, ער איז נישט איינער וואס קען מאכיל זיין תרומה, איך ווייס נישט פונקטליך ווי אים צו לייגן, איז א חומרא. און אויב אזוי אז שמואל גייט אייביג מיט דעם מהלך, אז ווען איך האב א שיטת יחידאה וואס איז מחמיר, דארף איך גיין מיט אים, אפשר וואלט געווען א סברא צו זאגן פונקט פארקערט. לייג אוועק די משנה, ווייל איך האב דא א שיטת יחידאה אין די ברייתא וואס איז מחמיר. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הני מילי דאס איז דווקא כי לא מתעקר מתניתין, אבל כי מתעקר מתניתין לא חייש. ווען האט שמואל געזאגט אז איך גיי ווי די שיטת יחידאה וואס איז מחמיר, דאס איז נאר ווען עס גייט נישט אקעגן א משנה. ס'צוברעכט נישט די משנה. דא ווען איך גיי זאגן איך גיי מיט די שיטת יחידאה, זאג איך אה, לייג אוועק די משנה, די משנה איז נישט ריכטיג. און דאס האט שמואל נישט געהאלטן. און פון דעם זאגט עס שמואל זאלסטו וויסן, נעם די ברייתא, לייג אוועק די ברייתא, ווייל למעשה האב איך א משנה, און פאר דעם איך נעם אן די אנדרוגינוס, זאלסטו וויסן האט א דין ווי א זכר. יעצט למעשה, אמרי בי רב משמיה דרב, אין בית מדרש פון רב האט מען געזאגט בשם רב אליינס, הגם וואס אונז האבן יעצט געהאט שיטת רב, וואס זאגט די ברייתא איז ריכטיג, זאלסטו וויסן אין בית מדרש פון רב האט מען אבער געזאגט בשם רב, הלכה כרבי יוסי באנדרוגינוס, די הלכה איז ווי רבי יוסי ביי אנדרוגינוס, ווי מ'וועט באלד זען, די אנדרוגינוס האט א געהעריגע דין ווי א זכר. און ווען ס'שטייט דא בי רב, ווי מ'וועט באלד זען, דאס מיינט רב הונא. רב הונא איז דער וואס איז געקומען זאגן זאלסטו וויסן, שיטת רב איז, אנדרוגינוס, א געהעריגע זכר. ער וויל מאכיל זיין פאר זיין ווייב תרומה, געזונטערהייט קען ער דאס מאכן, פארוואס ווי די משנה זאגט אונז אז דאס איז א געהעריגע זכר. און מ'וועט באלד אויך אויפווייזן, הגם וואס באמת די משנה איז טאקע געשטאנען מאכילה בתרומה, האט מען דאך געהאט א מחלוקת ריש לקיש מיט רבי יוחנן. און אפשר קען איך זאגן okay, איך ווייס טאקע אבער אפשר נאר ווי ריש לקיש. פשט ס'איז א דרך ספק, און באלד זעמיר זעהן דאס עמיר באלד גיין פארענטפערן. אבער זאלסטו וויסן נישט נאר ביי אנדרוגינוס איז די הלכה אזוי ווי אים, נאר א אנדערע זאך זאגט ער אויך די הלכה איז ווי רבי יוסי, דאס איז וואס? בהרכבה. מ'וועט באלד זעהן וואס דאס מיינט צו זאגן. דאס הייסט רב זאגט מיר, זאלסטו וויסן ביי צוויי זאכן, סיי ביי אנדרוגינוס, סיי ביי הרכבה, די הלכה גייט ווי רבי יוסי. ושמואל אמר, שמואל זאגט מיר, אה, דו ווילסט וויסן זאכן וואס גייען ווי רבי יוסי? איך וועל דיר ברענגען צוויי זאכן, בקושי ובקידוש. צוויי אנדערע דינים, ביי קושי און ביי קידוש די הלכה איז ווי רבי יוסי. יעצט ערשטנס פארשטייען מיר דא ס'איז דא פיר פארשידענע דינים, וואס איך ווייס נישט פונקטליך וואס די אלע פיר דינים זענען, די גמרא וועט עס יעצט גיין מסביר זיין. און שפעטער דארף איך אויך פארשטיין, רב, דו קריגסט דיך מיט שמואל, דו ביסט מסכים צו שמואל, שמואל, דו ביסט מסכים צו רב אין די צוויי דינים, דו קריגסט דיך, און דאס וועט די גמרא יעצט אלעס צונעמען. און אויף דעם זאגט די גמרא לאמיר אביסל פארשטיין, לאמיר אריינגיין אין יעדע פון די זאכן. רב האט אונז געזאגט די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי ביי אנדרוגינוס, וואס מיינט עס צו זאגן, הא דאמרן, ווי מען האט יעצט געזאגט, די הלכה איז ווי אונזערע משנה, אנדרוגינוס האט א דין ווי א זכר. ווער איז אונזערע משנה? רבי שמעון מיט רבי יוסי. מ'וועט זעהן יעצט די אלע זאכן וואס מ'האט דא געזאגט הלכות ווי רבי יוסי, איז אייביג דארטן דא א מחלוקת, און רבי יוסי מיט רבי שמעון גייען צוזאמען. וויבאלד די אלע אנדערע דריי דינים רעדן פון רבי יוסי מיט רבי שמעון צוזאמען, איז מסתבר דא צו זאגן די זעלבע זאך, ווען ער זאגט הלכה כרבי יוסי, מיינט עס צו זאגן ערגעץ וואס ער רעדט צוזאמען מיט רבי שמעון. ווי איז דאס? אוודאי אין אונזערע משנה. איי עס צו זאגן, okay איך ווייס אין די משנה אבער גיי ווי ריש לקיש אז נאר א ספק. אויב וויל ער גיין מיט נאר א ספק, וואלט ער געדארפט זאגן די הלכה איז ווי די ברייתא, די הלכה איז נאר ווי רבי יוסי, הייסט וואלט געדארפט באטאנען ווי רבי יוסי רעדט אליינס אנע רבי שמעון. די פאקט וואס ער זאגט עס נישט, פשט איז ער געהאלטן ווי די משנה, ווי די משנה אין שיטת רבי יוחנן, זאלסטו וויסן אז אנדרוגינוס האט א דין אזוי ווי א זכר. דאס איז די ערשטע זאך וואס רב האט אונז דא גע'פסק'נט, הלכה כרבי יוסי, ווי די משנה, אז די אנדרוגינוס האט א דין ווי א זכר. נאך א זאך, בהרכבה, דתנן אונז האבן געלערנט אזוי, די משנה זאגט אונז, ס'קומט אן די יאר פון שמיטה, א יעדער איינער ווייסט שמיטה, א מענטש טאר נישט גיין מאכן קיין מלאכות אויף זיין פעלד, און פאר דעם זאגט מען די משנה, אין נוטעין, דו טארסט נישט גיין איינפלאנצן, ואין מבריכין, דאס מיינט צו זאגן מען נעמט א צווייג מען בייגט עס צוריק אריין אין די ערד, מען דעקט עס צו, ס'כאפט אן אייגענע ווארצלעך, ס'הייבט אן שיין צו וואקסן. און נאך א זאך, ואין מרכיבין, מרכיבין מיינט צו זאגן מען נעמט א צוויי צווייגלעך מען איז זיי מחבר צוזאמען, ס'וואקסט אסאך שענער, ס'וואקסט אסאך בעסער, דאס אלעס קען איך נישט טון ערב שביעית פחות משלושים יום לפני ראש השנה, ווייניגער ווי דרייסיג טעג פאר ראש השנה, ווייניגער ווי דרייסיג טעג פאר שמיטה הייבט זיך אן, קען איך נישט טון די אלע זאכן. ואם נטע, אויב האב איך עס יא געטון, איך האב איינגעפלאנצן, אדער והבריך, איך האב דא געמאכט צוריק אריינגעבויגן, ס'האט זיך צוריק אנגעהויבן צו וואקסן, אדער והרכיב, אדער איך האב דא צוזאם מחבר געווען צוויי צווייגלעך, די הלכה איז יעקור, מען דארף עס גיין צוריק אויסרייסן. אז דו האסט עס געמאכט במזיד, סתם געב איך דיר א קנס. דאס הייסט אזוי, מן התורה האסטו עובר געווען אויף א איסור, אבער גיין ארויסרייסן דאס דארף איך נישט. זאגן חכמים איין מינוט, דו האסט דא געטון א פעולה אויף יום טוב, נישט יום טוב, sorry, האסט געטון דא א פעולה אויף שמיטה, זאלסטו וויסן האסט געמאכט במזיד, יעקור רייסט עס גלייך ארויס. וואס איז ווען דו ביסט געווען בשוגג, אז זאלסטו וויסן אויך איז יעקור. און די סיבה איז, ווייל מיר ווייסן עס איז דא א דין ווי ערלה, עס איז דא א דין ווי רבעי. די ערשטע דריי יאר פון אלע פירות וואס וואקסן, די אלע פירות האבן א דין פון ערלה, מען טאר עס נישט עסן. די פערדע יאר האט עס א דין פון רבעי. רבעי מיינט באמת די זעלבע הלכות ווי מעשר שני, מען גייט עס פודה זיין, מען ברענגט עס ארויף צו ירושלים און דארטן גייט מען עס עסן. איז מענטשן זעען דיך עסן, וואס דו האסט רבעי אין דעם יאר? לאמיר צוריק ציילן פיר יאר צוריק, ס'איז דאך געווען שמיטה, וואס דו האסט איינגעפלאנצן אין שמיטה? ווי קען זיין דו האסט איינגעפלאנצט אין שמיטה? מען טאר דאך נישט. אה מען טאר יא? ס'וועט ארויסקומען א מורא'דיגע בלבול, און פון דעם זאלסטו וויסן, אפילו דו ביסט געווען בשוגג, יעקב דו דארפסט עס גיין ארויסרייסן. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פארוואס. און דאס זאגט ער זאלסטו וויסן, פחות משלושים יום דארף איך עס ארויסרייסן, ווייל ווען האט דאס אנגעהויבן צו וואקסן? אויף שמיטה אליינס. נו, אז עס האט אנגעהויבן צו וואקסן אויף שמיטה האסטו עובר געווען. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער תנא קמא האט געהאלטן, די אלע דריי פעולות וואס מ'האט דא גערעדט פון, צו עס איז איינפלאנצן, צו מ'בייגט עס אריין, צו מ'איז מחבר צוויי זאכן צוזאמען, ס'נעמט דרייסיג טעג ביז ס'כאפט זיך אן. און פאר דעם דו האסט עס געמאכט אונטער דרייסיג טעג, איז פשט האט עס יעצט אנגעהויבן צו וואקסן אויף שמיטה אליינס, האסטו געטון א פעולה אויף שמיטה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן יעקב דארפסט עס גיין אויסרייסן. יעצט רבי יהודה אומר רבי יהודה קריגט זיך און ער זאגט, כל עכבה שאינה קולטת בשלושה ימים שבעה אינה קולטת. ס'נעמט נישט אזוי לאנג, ס'נעמט נישט קיין דרייסיג טעג, דריי טעג נעמט עס. און פאר דעם זאלסטו וויסן דריי טעג window דאס דארפסטו לאזן. פארדעם געזונטהייט קענסטו מאכן וואס דו ווילסט. יעצט קומט אונזער רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, שתי שבתות, נע, ס'נעמט צוויי וואכן. יעצט ואמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, הגם עס האבן יעצט געהאט דריי שיטות, צו ס'מיינט דרייסיג טעג נעמט עס, צו ס'נעמט נאר דריי טעג, צו ס'נעמט צוויי וואכן, זאלסטו אבער וויסן, לאמיר דיר אביסל בעסער מסביר זיין די משנה, ווייל לדברי האומר שלושים, דער וואס זאגט אז ס'נעמט דרייסיג טעג, דאס הייסט שיטת תנא קמא, באמת צריך שלושים ושלושים, דארף איך האבן דרייסיג טעג, ווי אזוי לאנג נעמט עס ביז ס'כאפט זיך אן, ביז ס'הייבט אן צו וואקסן, so דו מוזט מאכן זיכער אז ס'גייט נישט געשען אויף שמיטה, אבער זאלסטו וויסן ס'איז דא א דין ווי תוספת שמיטה, ווי מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק מבחריש ובקציר תשבות. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דרייסיג טעג פאר שמיטה הייבט זיך אן, דעמאלס איז שוין דא א דין פון תוספת שמיטה, פון דעמאלס דארף איך שוין אכטונג געבן די זאכן. און פאר דעם זאגט ר' נחמן זאלסטו וויסן אז ס'נעמט דרייסיג טעג, מיינט אז דרייסיג טעג פאר שמיטה, דרייסיג טעג פאר ראש השנה איז anyways שוין תוספת שמיטה, so דו מוזט מאכן זיכער אז דרייסיג טעג פאר דעם, אין אנדערע ווערטער זעכציג טעג פאר שמיטה הייבט זיך אן, דאס איז די latest וואס דו דארפסט אנהייבן צו מאכן, האסט אנגעהויבן אין די זעכציג טעג, זאלסטו וויסן די גאנצע דין איז אז יעקב. די זעלבע זאך איז אויך ולדברי האומר שלושה, דער וואס זאגט ס'נעמט דריי טעג, צריך שלושה ושלושים, דארף איך האבן 33 טעג, 30 טעג פאר תוספת שמיטה, plus נאכאמאל די דריי טעג, לדברי האומר שתי שבתות, צריך שתי שבתות ושלושים, און לפי דעם וואס האט געהאלטן אז ס'נעמט צוויי וואכן, דארף איך האבן די 30 טעג plus נאך 14, ווייל אזוי לאנג נעמט עס. דאס הייסט זאגן די אלע דריי שיטות, ווי לאנג יעדער האט נאר געהאלטן אז ס'נעמט, מאך זיכער דו בלאקסט נאך 30 טעג אלס תוספת שמיטה. און אויף דעם זאגט יעצט רב זאלסטו וויסן, אונז האבן דא טאקע געהאט דריי שיטות, און זאלסטו וויסן די הלכה איז ווי רבי יוסי, ווער רבי יוסי מיט רבי שמעון צוזאמען, דו ווילסט וויסן ווי לאנג ס'נעמט אויף צו וואקסן, זאלסטו וויסן ס'נעמט צוויי וואכן, איז מאך זיכער דו האסט דיין דרייסיג טעג מיט צוויי וואכן, און דו הייבסט אן פון פארדעם, ווייל אין די דרייסיג טעג מיט צוויי וואכן פארדעם זאלסטו וויסן טאר איך נישט אנהייבן צו טון אזעלכע פעולות, און אויף דעם זאגט רב, הלכה כרבי יוסי. דאס איז אלס געווען די דינים פון רב, דאס הייסט רב רעדט פון אנדרוגינוס און פון גיין איינפלאנצן. יעצט ושמואל אמר, שמואל האט אויך געזאגט צוויי זאכן הלכות ווי רבי יוסי, און אויף דעם זאגט ער איך האב גערעדט פון בקושי און וקידש. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין פון וואס מען רעדט דא, און די גמרא איז מסביר קושי. וואס מיינט קושי? זאגט ער אזוי, דתנן, כמה יהא קישויה. און כדי אביסל בעסער צו פארשטיין, לאמיר דא מאכן א קורצע הקדמה. מיר ווייסן אז א יעדע פרוי זי קען ווערן א נידה, זי זעט דם, לכאורה ווערט זי א נידה. יעצט מדין תורה, און נאר מדין תורה, די נידה איז באמת א זאך וואס נעמט זיבן טעג. דאס הייסט, לאמיר דא עפענען א חודש. לאמיר זאגן אויף א' פונעם חודש האט זי געזען דם נידה, דאס מיינט יעצט אז זי איז א נידה פאר די נעקסטע זיבן טעג. דאס מיינט צו זאגן, צו זי האט געזען דם א' ב' ג' ד' ה' ו' ז', צו זי האט נאר געזען א', זי גייט זיך מטהר זיין אויף ז', און דא ענדיגט זיך איר נידה. דאס הייסט נישטא א זאך וואס מען דארף ציילן שפעטער, שבעה נקיים, ניין גארנישט, זי האט געהאט די זיבן טעג, די זיבן טעג דאס איז ווי לאנג זי איז טמא, און די רעשט שפעטער גייט זי זיך מטהר זיין און דאס איז עס. ווי לאנג באמת דארף זי יעצט זיין טהור? פאר נאכאמאל פאר 11 טעג. די נעקסטע 11 טעג דארף זי נישט זען קיין דם. 11 טעג גייט אריבער, דאס הייסט ח', ט', י', י"א, י"ב, י"ג, י"ד, ט"ו, ט"ז, י"ז, י"ח גייט אדורך, זי וואלט נישט געדארפט זען קיין דם. יעצט י"ט, אה, יעצט הייבט זיך אן נאכאמאל א נייע cycle, יעצט קען זי נאכאמאל ווערן דם נידה. פאר ווי לאנג? נאכאמאל פאר א וואך. ווייטער נאך די וואך איז אדורכגעגאנגען, צו נאכאמאל 11 טעג. וואס איז לאמיר זאגן אין אונזער מעשה דא? צווישן ח' און י"ח האבן מיר יעצט געזאגט באמת וואלט נישט געדארפט זען קיין דם, זי זעט אבער יא דם. קלער איך יעצט, איין מינוט, וואס פאר סארט דם איז דאס? איז דאס א נארמאלע דם נידה, און פאר דעם דארף זי יעצט נאכאמאל אנהייבן צו ציילן זיבן טעג? דאס הייסט, צו ס'נעמט איין טאג, אדער צו ס'נעמט דריי טעג, אדער פינף טעג, מיינט זאגן פונעם טאג וואס זי האט עס באקומען, ציילט זי זיבן טעג און שפעטער איז זי מסודר, אדער ניין דאס איז א צווייטע זאך אינגאנצן. און די הלכה טאקע איז, זאלסטו וויסן דאס איז א צווייטע זאך אינגאנצן. דאס איז דם זיבה, א נייע זאך אינגאנצן, בכלל נישט קיין שייכות צו נידה. וויאזוי קוק איך אן דם זיבה? וואס מיינט דאס? ווייסט מען דאך שוין, ס'דא א זיבה קטנה און א זיבה גדולה. א זיבה קטנה מיינט צו זאגן, זי זעט דם איינמאל, זי זעט דם צוויי מאל, דאס הייסט לאמיר זאגן יוד א' זעט זי דם, יוד ב' זעט זי דם, דאס איז א זיבה קטנה. זי איז שומרת יום כנגד יום, דאס הייסט יוד ג' האט זי איין טאג וואס זי איז ריין, גייט זי זיך שפעטער מטהר זיין, און די זאך איז ארלעדיגט, פארגעסן, זי איז צוריק טהור. אויב זעט זי דריי ראיות, לאמיר זאגן, יוד א', יוד ב', יוד ג' זעט זי דריי ראיות, אויף דעם זאג איך ניין, דו ביסט נישט קיין סתם עפעס א זיבה, דאס איז א זיבה גדולה. וואס מיינט עס צו זאגן? אה, ס'איז דא א גאנצע procedure וויאזוי מ'גייט זיך מטהר זיין. ערשטנס דארפסטו האבן ז' נקיים, נאכדעם די ז' נקיים, אוודאי גייסטו זיך מטהר זיין, אבער אויפן אכטן טאג דארפסטו נאך ברענגען דיין קרבנות. און אויף דעם די שאלה איז יעצט, די ווען קען איך זאגן אז א פרוי זי איז א זיבה, דאס איז נאר אין די 11 טעג, ווי אין אונזערע משל לאמיר זאגן צווישן ח' און י"ח, ווייל זאל זי זעהן בלוט, זאל זי זעהן דם, אין איינע פון די טעג וואס זי וואלט געדארפט זיין נידה, האט עס גארנישט מיט זיבה, נישט חילוק ווי לאנג זי זעהט עס דעמאלס, נישטא אזא זאך ווי קרבנות, שבעה נקיים, ס'נישטא די אלע זאכן. שבעה נקיים מיט די קרבנות וואס פאסט נאר צו זאגן ווען אין די 11 טעג וואס באמת וואלט זי נישט געדארפט זעהן קיין דם, און זי זעהט יעצט יא, יעצט קען זי ווערן א זיבה. יעצט די שאלה איז, איז דאס אין יעדן פאל? יעדעס מאל אין די 11 טעג איז זי דם, זאג איך אה, זב, געב אכטונג, איין טאג, צוויי טאג, דריי טעג, אדער זאג איך ניין, ס'ווענדט זיך פארוואס די סיבה איז זי האט געזען דם. און דאס זאגט די גמרא, מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק, כי יזוב זוב דמה, ס'מוז זיין דמה פון זיך אליינס, ס'מוז זיין אז ס'נישט דא אנגעקומען דורך עפעס א זייטיגע סיבה. אויב קען איך תולה זיין די דם אויף א זייטיגע סיבה, ווי די משל וואס די גמרא ברענגט דא, קישיו, דאס הייסט זי איז אריינגעגאנגען יעצט אין labor, זי ווארט אויף א קינד, זי גייט יעצט אדורך חבלי לידה, קען איך דיר זאגן אה די דם וואס זי זעט יעצט, דאס איז עפעס צו טון מיט די לידה, און פון דעם זאלסטו וויסן ס'האט בכלל נישט קיין דינים ווי זיבה, אנדערע דינים ווי יולדת, דאס איז אנדערע הלכות אינגאנצן, ווי מיר ווייסן דאך, צו עס ווענדט זיך צו עס איז זכר, צו עס איז א נקבה, אבער מיט זיבה האט עס גארנישט איינגעלייגט. און פאר דעם זאגט די גמרא יעצט, זאלסטו וויסן די הלכה איז טאקע, אז אויב זי שטייט יעצט אין א מצב פון חבלי לידה, זי זעט דם, זי איז אבער אין די טעג צווישן נידות, און איך ווייס יעצט נישט איין מינוט איז די דם דם זיבה, אדער זאג איך ניין איך איגנאריר די בלוט, דאס איז נישט קיין זיבה בלוט. תירוץ איז טאקע וויבאלד זי האלט יעצט אין א מצב וואס איך קען עס תולה זיין אויף א צווייטע זאך, קוק איך דאס אן דאס האט גארנישט צו טון מיט זב, דאס האט צו טון מיט א עקסטערע זאך אינגאנצן. די שאלה איז נאר ווי לאנג קען איך זאגן אה זי איז אין א מצב פון חבלי לידה. און דאס זאגט די משנה דא, כמה יהא קישויה ווי לאנג קען איך תולה זיין okay זי האט עפעס א זייטיגע סיבה פארוואס זי זעט יעצט דם. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי. ר' מאיר אומר ר' מאיר זאגט אונז, או ארבעים או חמישים יום, ווי רש"י צייכנט צו, אויב די labor שלעפט זיך יעצט פאר פערציג פאר פופציג טעג, דאס הייסט זאגן זי איז טאקע אין pain א גאנצע צייט, זי האט נישט קיין הפסקה, קען איך א גאנצע צייט זאגן זאלסטו וויסן, די דם וואס זי זעט יעצט האט גארנישט איינגעלייגט מיט זיבה, איך ווייס מען שטייט דא צווישן די 11 טעג, אבער ניין וויבאלד איך קען עס תולה זיין אויף דעם, זאלסטו וויסן האט איר מיט חבלי לידה, און דאס קען זיך שלעפן פאר פערציג אדער פופציג טעג. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט ניין, איך קריג זיך, און ער זאגט דיו חדשה. ער זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אזוי, צוויי זאכן מוזן דא געשען, ערשטנס, זי מוז זיין אין די ניינטע חודש, פאר די ניינטע חודש איז נישטא אזא זאך, אה זי האלט יעצט אין חבלי לידה דאס איז בכלל נישט אינטערעסאנט, און פאר דעם זאלסטו וויסן אייביג ווען זי זעט דם אין די 11 טעג, האט עס צו טון מיט זיבה. נאך א זאך, אפילו זי שטייט שוין אין איר ניינטע חודש, הייב איך עס נאר אן צו ציילן פון בית דין האט מקדש געווען דעם חודש. ווי רש"י זאגט אונז, דקסבר רבי יהודה שופרא גרם, וואס מיינט עס שופר בית דין, שופר שבית דין תוקעין לקידוש גורם הקישוי, דאס איז עס גורם, ס'הייסט, אפשר קען מען מסביר זיין, זי כאפט אזא ציטער אוי שוין אין ניינטע חודש און זי הערט זיך פון בית דין אויך confirm ען, יעצט קען איך זאגן okay, דאס מיינט יעצט labor, דאס מיינט עס זאגן זי איז עפעס א זייטיגע סיבה פארוואס זי האט יעצט דם. און פון דעם קומט אויס ווי רש"י איז מסביר, רבי יהודה קען אמאל זאגן, די גאנצע זאך קען איך נאר רעכענען פאר צוויי טעג, דאס הייסט לאמיר זאגן איר קינד איז געבוירן לאמיר זאגן אויפן ג' אויפן דריטן טאג פון חודש, קען איך נאר זאגן אה די ערשטע צוויי טעג וואס איז געווען נעכטן און היינט, אדער whatever די ערשטע דריי טעג, דאס האט צו טון מיט די חבלי לידה, אלעס וואס איז געווען פאר ראש חודש האט גארנישט איינגעלייגט מיט חבלי לידה. זעלבע זאך פארקערט, אבער לאמיר זאגן זי האט געהאט איר קינד סוף חודש, קען איך זאגן יא ס'איז פאר די גאנצע חודש פון אנהייב חודש ביז יעצט, ווען ס'איז נאר געווען אין די 11 טעג, און זי זעט דם, אה, ס'האט גארנישט איינגעלייגט מיט זיבה, פארוואס ווייל ס'האט איינגעלייגט צו זאגן מיט די חבלי לידה. יעצט רבי יוסי ורבי שמעון אומרים זיי זאגן, אין קישוי יותר משתי שבתות, זאלסטו וויסן מער ווי צוויי וואכן קען איך דאס נישט ציען. און אויף דעם זאגט יעצט שמואל זאלסטו וויסן, דו ווילסט וויסן ווי לאנג קען איך עס תולה זיין, דאס האט גארנישט צו טון מיט זיבה, דאס האט צו טון מיט אזא צווייטע זאך, אויף דעם זאגט רבי יוסי מיט רבי שמעון, אין קישוי יותר משתי שבתות. און אויף דעם זאגט יעצט שמואל זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי, און נישט ווי די אנדערע צוויי אז פערציג אדער פופציג טעג, אדער ווי רבי יהודה זאגט ס'ווענדט זיך אויפן חודש, ניין די הלכה איז ווי רבי יוסי מיט רבי שמעון אז אין קישוי יותר משתי שבתות. און די נעקסטע זאך, קידוש, פון וואס רעדט מען דארטן? אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן ביי קידוש איז אויך די הלכה ווי רבי יוסי, און איך רעד דא דתנן זאגט ער אזוי, המסכך גפנו על גבי תבואתו של חברו, א מענטש האט א גפן, לעבן דעם האט זיין חבר א צווייטע פעלד אינגאנצן פון תבואה, וואס האט דא א פראבלעם פון כלאים, איז דער חבר פון די גפן נעמט זיין וויינגארטן און ער בייגט עס איבער דארטן די פעלד פון די תבואה, און אויף איינמאל האב איך יעצט א פראבלעם פון כלאים, און אויף דעם זאגט מען זאלסטו וויסן, די שאלה איז, איך בין יעצט גורם עפעס א נזק פאר מיין חבר, איך בין דא גורם יעצט כלאים און פאר דעם דארף מען אלעס אויסרייסן, און אויף דעם זאגט די ערשטע שיטה, הרי זה קידש, ער האט טאקע מקדש געווען מיינט מען צו זאגן דא אז ער האט טאקע אלעס קאליע געמאכט פאר אים, וחייב באחריותו, און ער דארף צאלן דערפאר, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, זיי קריגן זיך און זיי זאגן ניין, זאלסטו וויסן, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, א מענטש קען נישט גיין אסר'ן א צווייטנס א זאך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, כלאים איז דא נישט געשען, און פאר דעם צאלן דארף ער נישט, יענעמ'ס תבואה איז okay, אלעס איז פיין און וואויל. און אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, הלכה כרבי יוסי. אבער לאמיר עס אביסל בעסער מסביר זיין. ווייל די גמרא זאגט אונז דא, אין אדם עושה דבר שאינו שלו. מיר ווייסן דאך, לאמיר זאגן מיין חבר האט געמאכט א גרויסע טשולענט, איך קום מיט א באטל מילך איך גיי עס אריינגיסן, קען איך נישט זאגן, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, זאלסטו וויסן דיין טשולענט איז כשר וישר, איך קען נישט גיין אסר'ן דיין טשולענט. אוודאי נישט. אוודאי איך מאך קאליע זיין טשולענט איז עס קאליע געווארן, כ'האב יעצט אריינגעלייגט בשר בחלב, איז א פראבלעם מען קען עס נישט עסן. וואס מען מיינט דא צו זאגן איז, זאכן וואס ארבעטן מיט מחשבות. דאס מיינט צו זאגן אזוי, אז מיין חבר האט א קי, און איך בין מחליט היינט ווייסט וואס, איך גיי זיך ביקן צו די קי, די קי דאס איז גאט. אויף דעם געזאגט געווארן, אין אדם עושה דבר שאינו שלו, מיט מיין מחשבה וואס איך טראכט דא צו טון, קען איך נישט קאליע מאכן יענעמ'ס א זאך, יענער קען האלטן זיין קי, קען זי נוצן, גארנישט איז נישט געשען, ווייל דא געשעט נאר א פעולה מיט א מחשבה. די זעלבע זאך איז אויך דא ביי כלאים. די הלכה איז ביי כלאים, כדי צו קענען מאכן כלאים, מוז דער מענטש אינזינען האבן, איך גיי עס נישט שניידן, איך וויל עס דווקא דא לאזן. און פאר דעם קומט אויס ס'איז תולה אויף א מחשבה. און פאר דעם זאגט רבי יוסי מיט רבי שמעון, היות דו ביסט דא תולה א זאך אויף מחשבה, נאר דורך דיין מחשבה קען דא ווערן כלאים, אין אדם עושה דבר שאינו שלו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, יענעם האסטו גארנישט קאליע געמאכט, דארפסט אים גארנישט באצאלן, וואס איז געשען מיט די אייגענע, עס איז באמת א מחלוקת אין ירושלמי, אבער דאס אליין צו זאגן לגבי יענעם, זאגן רבי שמעון מיט רבי יוסי זאלסטו וויסן אין אדם עושה דבר שאינו שלו, און אויף דעם זאגט יעצט שמואל זאלסטו וויסן, הלכה איז טאקע אזוי ווי דעם, אז וואס אין אדם אין אדם עושה דבר שאינו שלו. אויף דעם קלערט יעצט די גמרא, נאכדעם וואס אונז האבן יעצט געהאט צוויי זאכן וואס רב האט אונז געזאגט הלכה כרבי יוסי, צוויי זאכן וואס שמואל האט אונז געזאגט הלכה כרבי יוסי, וויל איך יעצט וויסן, זענען זיי מסכים איינעם צום צווייטן? קריגן זיי זיך צום צווייטן? האבן זיי בכלל גערעדט פון דעם? און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, איבעיא להו, ביי אנדרוגינוס, ווען מען רעדט פון אנדרוגינוס, וואס רב האט אונז קלאר געזאגט זאלסטו וויסן הלכה כרבי יוסי, אנדרוגינוס איז אוודאי זכר. וויל איך אבער וויסן, מה לי אמר שמואל, וואס טענה'ט שמואל צו די הלכה? איז ער מסכים? איז ער זיך חולק? ווי שטייט ער מיט דעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא תא שמע דאמר שמואל לרב ענן, ליתא לברייתא מקמי מתניתין, זאלסטו וויסן די ברייתא וואס זאגסט איז א ספק איז פאלש, מען דארף גיין מיט די משנה, די משנה איז ריכטיג. אין אנדערע ווערטער איז אויכעט מסכים, די אנדרוגינוס האט א דין פון א זכר, און למשל לגבי מאכיל זיין פון זיין ווייב תרומה, אוודאי העט ער דאס קענען טון. לאמיר גיין צום נעקסטן דין, הרכבה מה לי, מען גייט דארט פון איינפלאנצן פאר שמיטה, האט מען דארטן אויך געקלערט וואס איז די הלכה, און פון דעם ווייסט מען דאך וואס רב האט געהאלטן דאס ווייס איך. וויפיל פארדעם האט מען געזאגט צוויי וואכן פארדעם, plus די דרייסיג טעג מוז איך אכטונג געבן. אויף דעם וויל איך יעצט אבער וויסן, הרכבה מה לי אמר שמואל, וואס האלט שמואל אין דעם, איז ער אויך מסכים איז ער זיך חולק? אויף דעם זאגט די גמרא תא שמע דאמר ליה שמואל לרב ענן, תני כמאן דאמר שלושה ושלושים, נישט ווי מען האט פריער געזאגט צוויי וואכן, נאר דריי טעג מיט נאך דרייסיג טעג, און ממילא אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן איך בין נישט מסכים הלכה כרבי יוסי. און אין דעם חלק קריגן זיך מיט מיט רב טאקע. איז לאמיר גיין פארקערט, כושי מה לי אמר רב, כושי, וואס איז דארטן די הלכה? וואס האט רב? רב האט נישט גערעדט פון דעם, דאס הייסט ביי די פרוי, ווי לאנג קען איך זאגן אז זי האלט מיטן כושי לידה, און פאר דעם זי האט נישט קיין דין פון זיבה? שמואל האט קלאר געזאגט, וואס איז אבער יעצט רב? ער איז מסכים? ער איז נישט מסכים? אויף דעם זאגט גמרא תיקו, איך ווייס נישט, רב האט נישט גערעדט פון דעם, פאר דעם קען איך נישט זאגן וואס ער האט געהאלטן. לאמיר גיין צו די לעצטע הלכה, קידוש מה לי אמר רב, לגבי קידוש, כלאים, וואס איז דארטן די הלכה? שמואל האט געזאגט הלכה כרבי יוסי, אז אין אדם עושה דבר שאינו שלו, וואס האט רב געהאלטן אין דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, תא שמע דאמר רב הונא אמר רב, אין הלכה כרבי יוסי, זאלסטו וויסן הלכה נישט ווי רבי יוסי, דו קענסט יענעם יא קאלע מאכן, דו ביסט חייב באחיותו. אמר ליה אביי, פרעגט אים אביי, מאי חזית וסמכת אהא, וואס האסטו דיך פארלאזט יעצט וואס רב הונא זאגט אונז בשם רב, אין הלכה כרבי יוסי, סמוך אהא, לאמיר דיר ברענגען א צווייטע מקור, דאמר רב אדא אמר רב, הלכה כרבי יוסי. דאס הייסט, כ'האב רב הונא וואס זאגט מיר אין הלכה כרבי יוסי, כ'האב רב אדא אמר רב וואס זאגט מיר הלכה כרבי יוסי. ביסטו געגאנגען אה רב הונא יא ער איז דער ריכטיגער עס הייסט צו זאגן אז ניין הלכה נישט ווי רבי יוסי, גיי ווי רב אדא וואס ער זאגט הלכה יא ווי רבי יוסי וועט עס שטימען מיט שמואל אויכעט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אמרי בי רב מני אונז האבן דאך פריער געזאגט די ערשטע הלכות, די ערשטע צוויי הלכות, ביי די אנדרוגינוס, ביי די הלכות פון שמיטה, האבן מיר דארטן געזאגט נישט קלאר רב אליינס האט עס געזאגט, נאר אמרי בי רב, און ווער איז דאס די בי רב האבן געזאגט דאס איז רב הונא, און אויב אזוי קומט אויס, איך האב דא צוויי דינים וואס מ'האט געזאגט בשם רב, ווער איז דער וואס זאגט עס, דאס איז שיטת רב הונא וואס ער זאגט בשם רב זאלסטו וויסן, אין די צוויי הלכות, אנדרוגינוס, שמיטה, הלכה איז כרבי יוסי. יעצט ורב הונא אמר, און דא האב איך, אז דו האסט זיך שוין פארלאזט דארטן איז געווען רב הונא, און דא האב איך איינעם וואס זאגט ווער, נאכמער רב הונא אמר, איז אוודאי זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז ער זאגט מיר איין הלכה, גיי איך מיט רב הונא און איך גיי נישט מיט רב אדא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, כ'האב טאקע רב אדא, כ'האב רב הונא, אבער אזוי ווי רב פריער האסט דיך פארלאזט אויף רב הונא, פארלאז זיך יעצט אויך אויף רב הונא, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן רב האט געהאלטן אז איין הלכה, און פאר דעם קריגט ער זיך טאקע מיט שיטת שמואל לגבי דעם פרט.